Omenyete oyaeteire ase enchera eyemo gose eyende. Naki gekogera ase. Nayaeteire Jumanne botuko, ense eyemo nenusu y'amarogoba, naboigo omoiroro, rituko ria Jumatano, chinsa isano na ibere ne chidaeka ikomi na isano chia mogaso. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere. Gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Inee! Nobwate omochandoko? Rituko neria Jumatatu chitariki emerongo ebere na isano na isato omotienyi o kabere omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere, ekero nkoira ribaga eri gokwarigania ase emesa yaito y'amang'ana amaya, eri ngomanya nararia aria twagosangereria rikuru riakete goika bono iga. Nyora buna nabo okoenda gotobwatia ase emitandao ensemo eria ya Facebook tonyore Ndizi TV News, boigo ase ensemo ya YouTube nabo ogotonyora Ndizi TV News, boigo nabo ogototweet at Ndizi TV News, boigo ekerengererio kiago nigo tokiariganete kera edageka kera ensa ekero togesome buna gwagetomire. Inyorana Oyokombwatisia ase ensemo eria y'ensemo y'omonwa bw'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta, igo kaba amo naintwe goika omoerio, erieta riane Brighton Makori. Ase togoyachaka amang'ana a siasa nigo bono baria bakora ekampeini y'omorai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga nigo bono bachakire gokora ekampeini ase chikaunti ao ao ase bono ase eyiki eye gochakera rituko ria Aramisi baragire gochi gocha ase ekaunti ya Kisii amo neri ya Nyamira eri goakera ekoko ekiama gia ODM anene ekero barigetie buna morai bw'ekiama ekio Raila Amolo Odinga nere ogochi korigia koirurukia ebendera y'ekiama ekio eri korigia ekerogo kia obopresident ase ense yaito ya Kenya. Igo bono Ekiombe ekio gose obomo obwo boria bokoraa ekambeini ya Raila Amolo Odinga nigo bwachakire emeroberi ya bene rikwena buna chikambeini ngochaka chire ase chikaunti ao ao eya Gusii gose chikaunti chia Gusii chitatigiri magega. Oyominto omonene bw'eparty ya ODM naende former prime minister naende oyominto oria ogochia koba epresident ya ankio Raila Amolo Odinga buna momaete ngocha are igaa iga on Thursday. Aramisi, naende agocha Nyamira, amanye korwa ache Kisii County. Ntagete mbaakere mbuya mono naende mbuya mono, ekiagera Raila Amolo Odinga ekero aboretie chikura 2007, ase abagusii nere baakerete mono abange, 2013 bakamoakera nere oakerwe chikura chinyinge sana korwa Gusii, naende 2017 agaakerwa chikura chinyinge sana. Bono 2022 nkoboria are naende chikura, naye noyo noyo oyo seito iga iga nomwana o seito korwa iga iga korwa Nyanza, twamenyire nabarobwo abanto tomenyete nabarobwo emiaka emenge, naende omonto omuya toraikere nonya na amagenderero aito aki aki agusii yonsi esi yaika, oratokonye togoikera twamotebia emechando yaito. Abagusii baminto ntagete kobaboria moche in large numbers ekero agocha ekero are Nyamira. Moche, moche in large numbers, naende ekero arabe igaa Kisii County, naro moche, moche in large numbers. Ekero toro togocha konyora na abarai ntoe tobae eprogram gochia rituko ria Wednesday nabo tokobaa eprogram clearly tobatebi ng'a ng'aki agocha gotara naende ng'aki agoeta. Otherwise ntagete mbatebie abanto baminto abagusii ase mwaika ng'a engaki eye neyaito ya Nyanza, korwa ensemo eye ase yaito ya Nyanza naintwe gotware epresident. Buna omanyete chipresident chiabeire korwa chinsemo ibere chioka, intwe Nyanza ntwanye gotwara epresident. Yokomoranche nababoririe, nkobaboria, nkoba nkoba nkobatebia ng'aki moranche toche in large numbers naende tomworokie ng'aki eye neyaye. Ekiagera gotwamoakeire chintunda echi iga isato, entunda eyemo nero togocha gosaria gaki. Igo nkobasaba naende nkobatebia nki moranche moiche in large numbers naende motigare buya na motigare na Nyasaye mbuya mono and be blessed. Ekero aborokigwa ao bagenderete kweariganigwa gochia ase amatemo amanene y'omwaka oyo, nigo banyarire bagosiirwa nebiombe ao ao anene ebinto biria bagochia gotumia ase amatemo ayio buna ase ebunge ya Bonchari, Joshua Nyachweya Nyangwencha Maragia korwa ase ekiombe kia Maragia Foundation nigo aika ase ensemo eyio gose ase chisukuru ao ao ime ya Bonchari na korwa obokonyi gochia ase aborokigwa anene baria bagochia goikaransa ase amatemo abo omonene omwaka oyo iga. We have a success card from the foundation for you people. Yeah? And it's written from Engineer Joshua Maragia. He is the custodian of to Omwari Primary School candidates. You have the hope of joining the high school of your dreams. You are and uh, pencil, HP, yenye mtaandikia mtihani. Si ndivyo? Hakuna mahali mtaandikia kalamu. Ni pencil. Gwencha Maragia, I'm the founder Jen Maragia Foundation. Ekerenga ki'emessage igoro y'eprogram ntwabwate yokoa abana baito bagokora amatemo a class eight materials chiria baganeti gochia gokorera amatemo. Chani sana gochia ase abanto baminto naende ninde passionate igoro y'amang'ana y'amasomo. Inche omonyene kore ntari amasomo nare kobekera ende bono iga. Iga eng'ana ende yonsi gokunera ebinto bi'amasomo ngonkunere sana. Naki twaroche buna efoundation, na well wishers baria be foundation, na abasani, tonyare gokonya abana baminto ake ba class eight kobanyorera materials echio baganeti ekero bagochia goikaransa amatemo. Ayio kagendererete boigo oyokorigia ekerogo ki'obomusie ase eward ya Kisii Central, Kennedy Mogire, nere nigo achakia obokonyi oyio abe chisukuru ao ao ime y'eward eyio ase achakera ekero togochia goaka chikura omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo iga. Abasae iga, abasae baito ebe boda boda, ebe abana base bakorire chisukuru, ebe abasae bagokora chigasi, inwe ninwe chinguru chiaito bogetutu masaba, Nyamira county na Gusii engima. Nto ntochi gotumeka bobe, intwe nintwe torachi koreta oborai obuya. Morore motopime intwe buna abarai, motochuche, motosaise, morore ng'a ing'o obwate oboremu, ng'o obwate chinguru, ing'o obwate amaroro amaya. Mong'ainwa, motumeke buna abanasiasa bande bagotaka batumie abasae engaki ye chikura chioka, lakini ekero bachorirwe gose baeirwe chinguru echio, bagenda bagatweba. Abasae tokore ecampaign y'omorembe, buna inche abasae bane ba Walter Omwenga Foundation, abasae bane ba boda boda Manga, Manga sub county na North Masaba sub county, nkobasaba tokore siasa engiya, nario ekero tomogonchora buna omojumbe, bagoteba omweshimiwa Balozi Walter Omwenga, abasae baye nomorembe babwate, naende walipiga kura kwa amani. Abana baito b'esukuru ngoikaransa bare ase amatemo abo a KCSE na KCPE. Inche buna omorai oino okoria ekerogo ki'obojumbe bwa Bogetutu Masaba, Omweshimiwa Walter Balozi Omwenga Makworo. Igo nkobaganeria success ase amatemo aya mogochia goikaransa, motware obotoereru, Moikaranse amatemo aya, momotang'ani Nyasae, obobui bobe obwaino ekero mogocha gokora amatemo amachibu agosoka, nainwe monyore ribaga mojoin chisukuru chingiya, baria ba form four, nainwe ero monyore opportunities, mogende chi. Ekeombe kia Clinical Officers korwa ase ekaunti ya Nairobi nigo bono bagosereria gochi gochaka omogiro obo rituko ria mambia magega y'okomochia ekaunti eyio gose oboteneneri bw'ekaunti eyio buna mbarabaikeranirie Amagani abo banyarete bakoboria ase eserekari eyio bono nigo batebirwe ng'a barabwo gochakera rituko ria mambia nigo bagochia kobeka emesigo yabo inse na gotachi kogenderera emeremo bakoragwa nomoriki bw'ekiombe ekio Boaz Onjari oyio onyaraka goteba buna. barabwo nigo bare tayari mono gochia kobeka ebinto inse ande nekero eserekari etarabaikereria amagani ayio. Ira Nyakaba, rituko ria rero etariki ikomi na ishirini na nane, nkochaka tore omogomo oito mambia buna abakori egasi ba esector ya afya ase ecounty yaito ya Nairobi. Twabeire tokoremereria mono eserekari yaito ya NMS gotoyangera gototegerera, amang'ana twabwate onsi pi terakonya, bono twachire konyora ng'a obokonyi bonde mboiyo. Obokonyi boka tobwate nokogenda ase omogomo, erinde tobarasimishe batotegerere na gokora amang'ana totagete. Amang'ana totagete nigo are amake naende amang'ana aya polisi ya eserekari, abanto baito banyorirwe komentwa ebirogo bituko ng'a promotions, mbaroo bakorire egasi oo chingaki chintambe bataranyora rituko ng'a confirmations, mbaroo eshirika ya NMS eye yarigete ase chicontract bataraba confirmed permanent and pensionable, intwe abanto barure esukuru bado batararorokana buya naende bakorerwe aywo batagete. Ase eng'encho totemeire kobeka amang'ana aya konyagamba angere koreta esolution, yatofosirie ng'a gochaka rituko ria mambia, ntogocha koba ase emeremo yaito ya kawaida, tocha gotoka chistreets chia Nairobi, torasimise eserikari eye gokora amang'ana aya twanyete. Abariki b'amang'ana ime y'ense yaito ya Kenya bono nigo banyare bagosemigwa na gosegeta buna banyare batige gochia kwegemea gose gosoa ase omorengo onde bwensi o gesiasa korende banyare bakoa abanasiasa bonsi ribaga risaine ekero bagokora amang'ana abo y'oboriki. Boigo Nigo abanasiasa nabarabwo banyare bakorwe bagokurerwa mono na mbachi banyare konya konengeta aba aba abariki b'amang'ana ekero bagosaka amang'ana abo, naende nekero toenderete kwerigereria gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo. Gokwana ekero baumeranete gose gotwara egeikaro rituko rigoro Victor Bwire, oyio ore omoteneneri bw'amang'ana y'obosemia ase ekiombe kia Media Media Council of Kenya, nigo bono atebire buna babekire emeroberi yabo nerikwe naki buna onde bwensi orachie gokora amamocho ayio nigo agochia kwererwa egetambokero egetindi. Kwa hivyo baraza linasema kwamba kama kuna mwandishi ambaye ana flout non professional ethics kuwa activist wa chama na anavaa t-shirt ya vyama na nini, sisi wakati wetu ni kuchukua ile media card to distance ourselves from you, but ile haimaanishi kwamba hatutaki waandishi wa habari wakuwe wanasiasa. Kile tunasema kwamba kama umeamua enda, ukipata well and good, kama hukupata utarudi utafute kazi tena. Kwamba kuna wanasiasa fulani ama mirengo ya wanasiasa ama sema political parties ambao hawapatii waandishi wa habari nafasi ya kufanya kazi yao vile inatakikana. Wengine wamekuwa wakiwazomea, wengine wanawasukuma, wengine wanawakataza kuwapatia habari ama ile tu physical eh, kuweza kuwadhulumu. Na ile baraza la vyombo vya habari lilionelea kwamba hii tatizo imeanza kuwa kubwa, na vile uchaguzi inakuja, unaona parties nyingi zinafanya primaries na nini na nini e, ikabidi baraza la vyombo vya habari liweze kuongea na wadau katika e, media tuweze kuweka mawazo yetu pamoja, ni vipi tutaweka mikakati ya kuweza kuwa protect na kuensure kwamba waandishi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri. The nature of work of journalists exposes them to vulnerabilities and risks and it is important that journalists are equipped both physically, emotionally to ensure their own safety. Ababwatani be chikanisa korwa ase ekaunti ya Nakuru nigo bono bachakire amasabo anene ekero batebire buna bagochia goeta chikaunti chionsi chi'ense ya Kenya anene ekoraria omorembe ekero ense ya Kenya egenderete kweregana gochia ase obochori obonene. Abarai abwo gokwana rituko rigoro ekero bachagete amasabo ayio nigo banyare bagoteba buna ense ya Kenya netageire komotamera Nyasae na gosaba mono na kogania omorembe anene ekero tokweregana gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo. My name is Apostle Sammy Ngaho, uh, the Bishop of New Creation Church, but I'm the chairman of Nakuru Church Elders Council and also the Nakuru County Christian Platform. We have been doing prayer and we have organized ourselves to do prayer for the nation, seeing that this is an electioneer year. And uh, we believe that God is in control of our nation, Kenya. And the church, we are called to pray and make intercession as we know that as we intercede, God will cause to come to pass that which he desired for Kenya. Going also to be having a, a, uh, what we call a caravan that is going across this country uh, to pray and to harmonize the Kenyans, to be at peace with each other, and to preach peace for our nation. You see, this is an election year here. Elections will come and go. But we as Kenyans, we have to remain steadfast because we live with each other. Tumekuja hapa kuombea mambo ambayo yako mbele yetu. Tunataka kuombea serikali, tunataka kuombea hata Mungu abariki nchi na mvua na chakula, na tunaombea hata uchumi wa nchi hii. Tunaomba ya kwamba Mungu atatupatia amani katika nchi hii. Abarai ao ao nigo bagendererete gotoma amagombo gochia ase chifamiri chianyara chigosiria abanto batano rituko ria rero magega y'omobasokano omobe omobasokano gokorekana bw'ebaara ase ebaara ya Nyakome ebaara enene ya Kisii Nyamira ogokia gose mambi ye rituko ria rero. Iga abarai Ao ao na abagusii bonsi nigo banyare bagotoma amagombo gochia ase chifamiri echio chianyara chigosiri eamate yabo. Abanto batano nigo baenekiwu gosira emambia ya bono kobwatekana nomobasokano oyio koreng'ana noroboti rw'abanyanyimbo nigo etrela yanyara gekobwaterana chianyara chigotumana negari ematatu eyio yanyarete yabogoretie abanto abwo korende abande nigo banyara bagosiria obogima bwabo batano nigo banyara bagosiria obogima bwabo Abande batigerwe chinkoma, abange banyare bagotigerwa chinkoma ase bairwe goika Nyagitari ase bagenderete korwanerera obogima bwabo. Na intwe nigo togotoma amagombo aito, Ndisi TV nigo egotoma amagombo aito gochia ase chifamiri chiria chiasiria abamwabo, boigo na gosabera baria banyora chinkoma okobwena kwa bwango. Ekero togosuka bosio, nigo bono omobunge o Mwingi West, Gerald Sing'una, anyarire kagoteba buna omorai bw'ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nere oisaine korwa ase ensemo eyio ya Central Gose nere oisaine korwa ase ensemo eria ya Ukambani koraa Abakamba, aria nekero atebirwe ng'a nere natakeire kwegwa ribaga riisaine ase obomo bwa Simiyu ora Umoja. And indeed national delegates of delegates at Kasarani we gave Kalonzo mandate to go and negotiate with like-minded leaders and I'm welcoming all the decisions. It is very clear no single party which can form a government without a coalition. The, the, the importance of the bill we pass in the parliament is clear because nobody is going to form a, a government without a conglomeration of many leadership and that is why we gave Kalonzo mandate to go and negotiate and we are sure he is going to make proper deals and as Oka coalition and Oka fraternity, we are happy for his leadership. We are going to welcome anybody who is going to talk, who is going to address the issues of corruption, which is very key in our economy. We are going to negotiate with the people who are open to provide free secondary education. We are going to, to negotiate with the people who are going to deal with purposely economic. Omobunge o Matungu nigo bananyarire komoboria omorai bw'ense Uhuru Kenyatta koraha abarai bande korwa ensemo ya Africa kora goteba buna gose komojia omorai omorai bw'ense ya Russia ase ogokora obosagani ase ense ya Ukraine. Bono nigo omobunge oyio Matungu anyarete goteba buna obo nobosoku sana kounereria abanto anene ense ya Ukraine. Ase bono atebire buna teri buya nonya na abambassador b'ense ya Russia koba ase chinse chi'Africa. Without any iota of lack of word. Hi Stephen Mutinda Mule, MP from Kenya. I want to, in strongest term possible, to condemn President Putin for putting the people of Ukraine into unbearable suffering because of your greedy of leadership. I want to ask all leaders in Africa to expel the ambassadors of Russia from our continent. You cannot have a government which interferes with a democratic elected government in the world and you let it just like that. I want to ask Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, we know that you are the chair of AU as we speak right now. Mobilize the president of Africa and expel all diplomatic and cut, tie, cut down the ties between us and Russia because it is very, very painful to send rockets, bullets to innocent Ukrainian. Ayio naro nakwariganirie ase chinsa echi iga, korende inwe nagekoraga chinsa ikomi na nochi konyora ayio amo namange korwa ase emesa yaito y'amang'ana amaya igo, ningosaba onyare kogotwara omobaso omuya, naende genderera gotobwatia, ogenderere kobwatia emeroberi yaito, onye goetera ase ensemo ere ya Facebook nabo ogotonyora Ndisi TV News, boigo ase ensemo ya YouTube nabo ogotonyora Ndisi TV News, Nabo gototweet at Ndisi TV News na ekerengererio kiao nigo tokiarigeretie kera ensa kera edageka. Koranyore ribaga nabo gototaarera chiofisi chiaito ase chiofisi chiaito echi chigotoka ase ensemo ya Embassy epaara enene ya Kisii Nyakoe nabo gotonyora abwo ase amagacha New Brighton Apartment erinde otoretere ebiasara biao tobirareri. Tobirari abanto babinyore. Igo nabo gototarera, ekiagera chiofisi chiaito nigo chigoire chinsa 24. Oyokoretera amang'ana aya erieta riane Brighton Makori, bakobwaterana noyoreta ase ensemo eria y'omonwa bw'ebimanyererio akorokwa Joshua Auta, twara rituko rigiya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay.